mamakak den di siko. Kaco den lah pacah dek Rian tu ah. Sia yang makan tako, sia, sia, sia? Oh, waang yo, ha? Waang yo, ha? Ha? Sudah nampak den, kaco den tu, ah. Kaco rumah den pacah dek gara-gara batu, ah, namo tu, namo tu den doh. Itu dia apa, sabar darah, tarang hari den. Lai tau ang tu, bara bali di Amerika Serikat, di Florida, di sagalo den bali tu, Mak. Anak sia den, Mak? Anak ini. Oh, anak ini. Oh, anak ini yang indak amak ang, indak atuak ang, tujuah katurunan ang manggaduah aden se dari dulu. Tingga di siko ko manggaduah aden jo. Yo, yo. Yo kan? Mak, uwa barang mau den sampai Muhammad den. Jan sampai katurunan den, apo mau den rubuh-rubuhan ko mah. Waduh. Oh, boleh urang gaek ko saketek. Nan labiah gadang badoang itu mah. Oh, paniang den, paniang den, pusing den. Ko ndak iko lah, ko ndak iko. Samo kalian lah, bubar lah kalian lah. Aden nak kasut dek kalian ko. Ayolah, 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 ayolah. Sabar lah. Oi, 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 oi. Oi, ibo mang, ibo mang, ibo bang, ibo tuang sudah lah. Tuang, eh. Awak ni gitu. Aduh, aduh, ibo mak, eh. Takuik den nyo. Tahu nyo si aden nyo. Rumah den kaco den, siapo lah mangganti? Ganti dek mak tu dulu. Onde, rancak-rancak sayua den ah. Ijau-ijau. Rancak mode aden lo. Jadi ka dipangan sayua ko, ko yo. Nggih, ko di Latua ko lamak jo lado. Tapi lado maha lo, 80.000 lo sakilo kini deh. Ka manga den lai ka. Deh, rancak lah lidih den ah. Ha? Ah, ledo apo, ledo apo, den ka maambiak sayua untuak makan waang beko sanjo, ah. Ah. Berang deh. Hah? Berang deh. Dek ang kanai berang, sia mamberang ang waang? Dek amak ang juang tu, sia. Amak sia? Tak tahu dah mak apa. Mak Yuni. Oh, Mak Yuni, yo. Mak Yuni, Mak Wo, Mak. Ah, Mak Wo. Eh, manga Mak Wo tu? Hah? Ada main-main di. Yo, manga waang kanai berang dek nyo, manga ang kanai berang, sadang aden se nan magiah makan, ang ndak ado nan berang doh. Barani lo Mak Wo ang tu, Mak Wo yang ma kini ko? Mak Wo Mimi. Ah, iyo. Mun, sabana lah ang doh. Yo, manga waang dek nyo. Main nyo. Aceh ang ka makak main ang ma aja. Ah, tantu ado kasalahan ang dek nyo. Mangko kanai berang ang dek Mak Wo ang tu. Ndak dulu. Tu, manga ang mangadu ka den? Ndak itu berang tu. Apo berang gai, main bom mak tu lai je. Jak cakak aja. Yo nak kawan-kawan ah? Yo. Yo tu? Yo. Ah, kecang tu. Mak Wo tu mangandak aden, mangandak amang ko. Bagak bana Mak Wo ang tu mah. Iyo kali gaman, den raso ka den tinju se Mak Wo ang tu mah. Ma, itu siko ah, tu tang kayu tu mah. Eh, tang kayu ko doh? Iyo mah doh. Den kalau mode ko panih den mah doh. Raso ka den pangan se Mak Wo ang tu. Oh, sitong doh, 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 tolong amang ko stek ah. Mandeng ang padian ka amak ang mah. Di ma Mak Wo ang tu kini? Tu ado di ateh tu ya. Di ma Mak Wo? Mari, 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 mari. Di ateh tu ya. Di ma, di ma, di ma? Ndak tibo-tibo nyo doh, ndak den cari ka rumah, entah lah nyo ko. Dicari ka rumah, indak basobok. Dicari ka parak, indak basobok. Ka ma, manyuruak nyo, jaleh anaknyo bersalah. Ado kalau ndak den baok ka Mahkamah Agung nan paliang tinggi, antah. Hah? Mak Wo ang tu? Tu, tu, tu. Iyo, lelo lah ang, bang. Ah, konyo. Basobok, aden tiok basobok jo kau, pusiang kapalo den. Kaco den nan den bali di Amerika, alah hancur, lai tau kau. Amerika doh. Amerika. Tak tau kau si aden. Den kaco den pantang di siko. Aden produksi den luar negeri. Manga kau berang-berangan anak den? Takana lo den, manga kau berang-berangan anak den? Aden se magiah makan, ndak ado pernah mamberangan di kau doh. Kau pernah mamberang-berangan? Kaco tu Amerika lo bali, eh? Deh. Tu di pasa tu banyak, Pak, kaco mah ni. Ha, jadi tu nan kau pacuriak anak-anak ko. Jan bakalabian bana, Mi. Alah sudah kau ngecek. Alah sudah kau mangecek. Aden mangecek lai. Jan muncuang ko se nan ka danga, Kau kalau salah, jan kau tagak jo banang basah ko. Anak kau salah, inyo pacahan kaco den. Aden harus ganti rugi, Yeni. Ganti rugi. Indak bisa, indak kau gitu-gituan doh. Ko, anak ko, maheboh-heboh. Aden dalam minggu tenang, kapalo den sakik. Inyo bacakak-cakak di rumah, bagaluik-galuik, main gundu-gundu, main batu-batu. Sakik kapalo den, kalau bacakak se ndak baa doh. Kaco den pacah, Yeni, kaco den. Kau tu jan baranak nan pandai. Kau aja anak kau, sopan ka urang gaek saketek lai ngarati kau. Iko indak. Oh, ado uwo kau. Manga kaco kau tu. Rumah ku uwo tu den ancuan mah. Aja muncuang tu yo den kecekan. Imbau ambaang, imbau ambaang, imbau sagalo alah. Yo model itu. Oh, kalau anak den ndak ado model itu doh. Iyo, Mak. Ko indak, samo jo mande. Muncuang sadewek. Gaek, aden lah gaek, awak ketek, sok gaya awak tu. Makonyo kau, jan mambuek anak kau nan pandai. Mambuek anak, baranak, pandai kau, santiang kau, juaranyo kau kalau model itu tu mah. Baranti muncuang bijak ko sasek lah. Baranak pandai, baranak ndak pandai, baa den baranak dek kau. Model iko ah lah didih den dek kau sabanyak ko dek kau ah. Hah? Untuak anak den ko ko mah dek kau. Ndak pernah den mamberangan anak den dek kau doh. Hah? Gadang anak den lah didih ko mah dek kau. Ah, ndak pandai baa den baranak dek kau, ha? Apo lo hubungan sayo lah lidih jo anak kau? Eh, tantu lah iyo ado dek kau. Sudah den pendidikannyo, caro kau malatiah anak, caro kau maaja anak, bangecek, babicara, lai ngarati kau tu. Ko mah dek kau, ah, ha? Dek kau, ah. Oh, dek lah lidih ko anak kau ngantuak. Tu ndak bisa mangecek doh. Ndak jago ka sekolah lai doh. Nanti kau mangecek dulu, tunggu den mangecek dulu lah. Nah, jadi kini ko ndak paralu kau banyak kecek doh. Kaco den ganti, jan banyak carito kau. Kaco den kau ganti. Kau aliah-aliah kecek. Kaco kau tu barana nyo piak bijak, barana, tapi muncuang kau bajadi-jadi se. Den ndak masalah kaco tu lo, Dok. Bajadi-jadi se kau dari tadi nampak den. Tapi anak kau ko, ah, keceknyo. Manga kaco tu? Rumah wo den hancurkan. Kurang aja anak kau, rumah den lo kau hancurkan. Kau aja lah anak kau. Inyo. Ah, badoang. Kau galak jan badoang ka den. Eh. Den ndak pernah mamberang anak den, ah, baranti lah dari tadi den mamberangan. Karena dek kau, anak model itu tu ndak jaek cek kau doh. Anak kau elok, anak kau model itu. Tu contohnyo, pacah kaco urang, malawan nyo ka den, malawan, tau kau ndak? Doh, kapan paralu ang ancuan rumah mak uang tu tadi, manga kau kaco se ang? Kau ni kau, kau ancur rumah den, ha? Eh, lamak bana mangecek ko, lah lidih ko sia. Alah, lah malah mamalu awak tu. Ang, mandiang, diang, waang nan mambuek ang den bacakak. Tu alah, alah, lu kecap lapeh lah dia dah. Eh, Do. Tuang. Disko bang ah. Dari ma? Main cakak tu ah. Amang bacakak. Tu sia amang bacakak? Jo uwo ah. Oh, uwo mimik, ah, uwo. Oh, lah, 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 bacakak. Tuang padia, sia. Iyalah, iyalah. Amang padia, sia. Tak tahu ah dah. Mano bagak? Oh, bagak lah, mawak, oh. Waang anak durako. Ama kalau bacakak kan larang, tagahan, larai. Kuang sanang ati amang bacakak, gitu kan. Emang amang tu bodyguard apo? Eh, bia dipatinju, eh, tinju urang dek ko, ah. Alah, lah salasai. Ndak bia Apak salasaian ko? Apak salasaian, salasaian mawak. Amang tu malu Apak ko salasaian. Alah, pailah lai main ka Pak Urus ko. Eh, alah. Anak si Yeni ko ampun, oh. Eh. Hah? Malintang? Ha? Siko sekolah? Dari ma? Siko duha. Apo dari lapau tu, ah? Dari lapau. Ha, apo kaba? Duduak di lapau, ado kaba tu? Lalok di surau, di rumah urang kamaliangan awak tembau. Urang rumah marasau. Ha, rumah marasau, yo. Ha, ado kaba tu, Pak? Baliak ado kaba. Lah pacah kaba mah. Sakampuang urang tahu ah. Maso awak jadi laki urang ndak tahu saketek lah juo. Baa Malintang ko. Lamah anten. Indak, ambo bukan lamah, Pan. Di ambo tadanga-tadanga anginnyo. Maso bini ambo ko bacakak jo Yeni. Kecek urang. Tapi pasti alun tahu ambo doh kan baitu. Jadi kan itu ambo tanyoan ka Tampan kini, baa pasti e. Ayo sabana-sabana bacakak nyo ko ah. Bantuak e Malintang. Ha. Bini Malintang jo Yeni ko musuh bebuyutan. Kalau dapek ah, wak minta izin ka lurah, yo. Do RT, do RW, paralu camaik wak ajak ka na. Wak buekan ring untuak inyo baduo. Diadu bana nyo, bah. Den mandanga tadi, masalah sepele. Ah, masalah. Masalah sepelenyo, bagadang-gadangan. Uruslah kini ko, bini Malintang tu. Jan sampai lurah maurus e ko, malu awak. Iyo, kena kecek urang informasi ko ah. Inyo gara-gara anak Yeni ko kaco rumah ambo tu nyo pacah, eh. Nah, tapi apo nyo sababnyo pacah kaco ko ndak tahu doh. Kaco pacah Malintang bisa dibali, tapi kalau hati pacah susah mamelok kie. Samo jo ati bini muko ko mah. Aduh. Sakik badan bacakak, eh, paja kalera ko. Awak nan cakak i. Ah, jaleh anak basalah tu. Awak nan marasai. Iyo, awak lah tuo padonyo. Sakik badan awak ah. Raso bauruik mah pitih kalua jo lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Mang, apo kau ngurunguik surang ai kau takapo mah? Baa nak ka marunguik den udah nyo. Sakik-sakik badan den gara-gara paja kalera tu. Manga kau dinyo, manga kau? Nyo cakak i den dah, nyo cakak i lah jaleh anak nan salah, aden lo cakak i. Apo sabab e? Tu ado sabab e mako nyo cakak e kau. Kau bacakak se ati urang ko, lai urang kau bacakak se tu e. Jangan salasai ati kau tu. Lai urang cakak, lai urang cakak. Ha, kini apo lah masalah jo ini tu lah mako cakak kau nyo? Baa nak kau cakak den udah nyo. Paneh tu dah, paneh dah, paneh bana. Iyo, apo sabab ati kau tu paneh? Oh, apo sababnyo dah? Udah madok ka lakang dah. Madok dah lakang. Lah badarak, lah badarai, lah badarun sadok lah dah. Kaco awak dah. Maha den bali mah maha. Ndak masuak piti sisiak piti jo jari nan 10 ko dah. Nan 10 ko mancari dah. Hancur kaco tu, hancur ati den lah udah. Oi, ndak jaleh dek kau. Kau mangecek se, malambai se bibia taba kau tu, jari nan 10 dek kau. Di jaso ambo ndak ado risiko dek kau. Ndak tu lah ambo magi pitih kau mali kaco tu tu. Partamo. Nan kaduo, kaco tu ndak ado dek urang pacah tu doh. Kaco tu dek ambo pacah tadi tu pagi, sabab ambo ka pai karajo, mangisi ronda. Ha, mangisi motor ambo di sinan, pacah dek ambo. Ambo ado takaja, ambo pai se karajo lai. Mako ndak ambo kecek ka kau doh. Ada. Dek udah pacah kaco tu. Lah mako, Mak. Lah ambo kecek ka kau tadi, Mak. Kaco tu ndak dek anak Yeni tu pacah tu doh. Dek ambo. Itu ka dek ambo pacah, eh. Manggeser motor pagi tadi ka pai karajo. Ah, pacah kaco tu dek ambo. Ah, dek ambo ndak takaja pai karajo, ndak takana dek ambo mangecek ka kau doh. Ah, tu ndak urang lo ka pacakak, eh. Yeni lo ka pacakak, eh. Kan ndak ado aka kau tu doh. Ndak kau tanyo asal usul tu. Kaco ko lah pacah juo mah. Katuju lo anak inyo. Padahal anak inyo tu anak awak jo. Bawo ka kau mah. Iyo tu kati udah lah. Pai lo dah kecek ka Yeni tu. Kok iyo udah macan. Ambo ndak tahu doh. Kini ko ndak masalah kaco pacah tu doh. Kini masalah kau bacakak jo Yeni tu. Nah, kini jaleh salah kau. Kini pai lah minta maaf kau ka Yeni tu lai. Liek kau tu. Ada. Ambo lo minta maaf dah. Ah, kini giko lah. Kok iyo ambo salah, minta maaf lah udah. Kan udah laki ambo mah. Eh, kalera. Ambo lo minta maaf, jaleh kau dah cakak inyo.